Ngitangura biba bigoye, ni kurya abavyeyi bakubuza ati ibintu ugiyemwo ni bibi, ariko ukagerageza, bakakuraza hanze, bakakwankira, bibaza ariko bakingira umwana, kuko ubona kazoza naho bizokugeza, ugakomeza. Rero bamaze kubona umunsi wa mbere nurira indege, ndakubwira ko aribo ba mbere banshigikiye. Ngarutse bavuze ati: "Mwana wacu, bandanya ivyo bintu." Rero hajya ikintu cose iyo ugitangura kiba kigoye, ubura abagushigikira, baraguta, ariko hari aho ugera babandi nyene bakagufasha. Ego, indi ntambamyi no kuntu mba ndiko ndakora, usanga vyinshi uri kurimenya uri umukinyi biba bigoye, bigusaba ingufu nyinshi, uronka abagufasha jaye nk'aba coach n'abagushigikiye bakeyi. Rero izo nizo mpambamyi usanga duhura nazo mu rukino rwacu. Bakunzi ba Keza Sport, ndabaramukije, nongera ndamutse uwo turi kumwe. Ndakuramukije nawe. Murakoze, nawe ndabaramukije. Mwitwa bande? Muvuka he? Mufise imyaka ingahe? Mukora sport iyihe? Okay, izina ni Nduwarugira Nestori, nkaba mvuka mu Kanyosha, nkaba mfise imyaka 27. Siporo yanje ni umukino w'iteramakofe mu bitwa boxing. Box wayitanguye ryari? Ni ukuvuga ko boxe nayitanguye mwaka w'2013, ego. Wari ufise imyaka ingahe ico gihe? Icyo gihe nari mfise imyaka 17. Uwagutwayeyo yarinde? Wabikunze gute? Wabigiyemo gute? So muri make ukuntu nakunze box, mere nyuma gato ntarayitangura narakunda sport bisanzwe, narirukira amashuri, ndavye filime nka pratika bijya mbonye. Rero nari mfise mukuru wanje witwa Liam, yarashoboye kuba yarakina box ico gihe, niwe yamfasha akaboko aranshikana muri club. Yashitse muri club ca ndatangura sport muri 2014, hama bigenda uko. Wegukira club yihe? So, club yanje ni Arena, uno munsi niyo club ndimo. Tubasanze mu myimenyerezo ikomeye cyane, mwaba muriko muritegurira iki? So bitegerezwa kuba ikomeye kubera yuko dufise competition idasanzwe izoba le 24. Ni impamvu y'iyo turiko twitegura cyane, ni impamvu ni ya competition. Abazoba bari kuri arena, ngira ngo ico gihe bazobona show ikomeye. So novuga yuko bitega ibintu bikomeye cyane, kuko hazohura ibihangange bikomeye cyane mu Burundi, kandi bazoheka ibintu biryoshe, nkabatumira ati nibaze, karibu. Niye competition wibuka ko waryohewe canke watahukanye umudari? So competition novuga nararyohewe cyane, competition championnat d'Afrique yabereye muri Mozambique, Maputo. Nashoboye gukubita KO nziza muri round ya mbere. Bisaba yuko ari cyo kintu cya mbere cyatumye jewe muri boxe menyekana ahanini. Na Dar es Salaam narigeze gutahana imidari, yego. Nestor, wibaza ko woba uri mu bakinyi ba mbere beza dufise mu gihugu bakina runo rukino rwa boxe? So kuri ico ndavuga ati ndi mu ba mbere, nivyo, sinkekeranya, kandi n'abakunzi banje benshi barabizi. Nkongera ndabatumirira karibu, ubuho bizoba biryoshe kurusha ibyo nahora ndabereka, bizorushirizaho. Combat wibaza ko wowe umaze gutakaza yakubabaje mu gihe wari witeguye neza? So combat yambabaje natakaje ni championnat du monde yabereye Uzbekistan, mu gisagara yitwa Tashkent. Iyo yarambabaje kuko nari niteguye cyane, gusa sinashoboye kuyitsinda. Hari uwundi mu boxer yoba ari mu gihugu wibaza ko ashobora kuja mu makanda yawe canke muba mwababa? So mu Burundi bariho benshi. Boxer wese aba yemera avuga ati jewe ntegerezwa gukora ibishoboka mbu wa mbere. Ni ukuvuga ati uwuza wese je nta kibazo, ni gusatura. Abavuga ko igisiga cirabura ca Nestor yoba ari Rari, yoba ari vyo? So igisiga cirabura uvuze ati yoba ari Rari. So nkuko yoba bivuga we nyene cyane akavyitirira kuri jewe, nta kibazo, uko biri kose ni fire fire, ndamena. Wibaza ko kuri battle uzohava umuca imbere? So uvuze kumuca imbere, kuri jewe ivyo n'ibisanzwe, tumaze guhura kenshi, nimba ari ruvuga. Combat zishika zitanu zose ndamaze kumukubita, nta nimwe arantsinda. Rero nta wewe ntabwo bantera, kandi arabizi ko ndamurusha vyinshi, ego. Ariko hariyo abavuga bati uravye Rari ndetse na Nestore, ngo rimwe rimwe hashika Nestor bakamuryamako. Niko nawe uvyibaza? So siko ndavyibaza, kuko ivyo vyavugwa kera atarajabuka igihugu ngo abone uko bimeze, ariko amaze kujabuka akabona itandukaniro rihari ryino n'iryo hanze, yanduru yiwe yaraheze, arabona yuko hari ico nkimurusha, kandi arabizi nawe. Guhura kwiwe n'ubu yaragize ubwoba ngo ntituzohure, yaranse, ariko yankareke, ntegerezwa kumusatura. Intambamyi wowe umaze guhura nazo? So intambamyi, novuga gitangura biba bigoye, ni kurya abavyeyi bakubuza ati ibintu ugiyemwo ni bibi, ariko ukagerageza, bakakuraza hanze, bakakwankira, bibaza ariko bakingira umwana, kuko ubona kazoza naho bizokugeza, ugakomeza. Rero bamaze kubona umunsi wa mbere nurira indege, ndakubwira ko aribo ba mbere banshigikiye. Ngarutse bavuze ati: "Mwana wacu, bandanya ivyo bintu." Rero hajya ikintu cyose iyo ugitangura kiba kigoye, ubura abagushigikira, baraguta, ariko hari aho ugera babandi nyene bakagufasha. Indi ntambamyi, no ukuntu mba ndiko ndakora, usanga byinshi uri kurimenya uri umukinyi biba bigoye, bigusaba ingufu nyinshi. Uronka abagufasha jaye nk'aba coach n'abagushigikiye bakeyi. Rero izo nizo mpambanyi usanga duhura nazo mu rukino rwacu. Liliana Ornella, Liliana aherutse mu ihiganwa riherutse muri Cameroon na Ornella, nk'abigeme basanzwe bakina runo rukino rwa boxe, wewe ubabona gute? Usakaye kajambo kuri bo. Ampere kuri Ornella, Ornella ni umu championne olympienne ngaha dufise mu Burundi, arakomeye. Liliana nawe ntiyorosha, arakomeye. Novuga yuko bazotwereka ibintu bidasanzwe biryoshe. Liliana aheruka kuzana umudari muri champion d'Afrique ya Cameroon, na Ornella yarahuzaye muri champion d'Afrique yabereye i Maputo. Rero bose barakomeye, no kuvuga yuko urwo rukino rwabo bigeme ruzoba ruryoshe cyane. Usaba iki bande kugira ngo mushike ku ntambwe ishimishije muri runo rukino rwa boxe? So icyo nsaba, nosaba nk'abashobora kudufasha, les sponsors, bakaduha sponsor, les diaspora. Uwifuza kudufasha, akeneye gufasha fédération, yoca kuri perezida wacu cyangwa secrétaire n'abandi n'abandi. Uwifuza gufasha umukinyi ku giti ciwe yoca ku mukinyi nyene, hama akamufasha, byogenda neza. Nestor, tugushimire, tukwifurize n'amahirwe, nubwo bitoroshe, na cyane cyane muri runo rukino rwa boxe, kuko ndavye kenshi kera nahora nibaza nti abakina runo rukino rwa boxe usanga amashusho cyangwa isura bafise ibikomere, ariko ndabaravye umengo ufise ama fraîcheur kabisa. Murakoze cyane. Ni ukuvuga ko boxe mubaza benshi ko iteye ubwoba, ariko siko biri. Ni ukuvuga ko nka je maze guserukira igihugu mu shampiyona zo hanze nyinshi. Rero nta na rimwe ndagira ikibazo cyo kumera nabi muri visage, kubera ko ibyo nkora ndabizi, no kwikingira nkaba ndabishoboye. Nuko biri. Hama murakoze cyane.